сётэ, выль ужпумъёс пуктэ. Асьмеос но туннэ тодамы ваёмы, маин со пушгес но вунонтэм кылиз, мар быдэсмиз, мар ӧзгес, нош мар бӧрдын ужано на, мар умойзэ быгатӥмы лэсьтыны, вань-а кыӵе ке вормонъёсмы. Таӵе юанъёс аслыз сётыны кулэ туннэ котькудӥз татын пукись делегат. Малы ке шуоно, асьмелы оскемын удмурт калыклэн азьпал улонэз. Кошкисез армы нырысь ик тодамы кылёз удмурт калыклэн кунлык басьтэмез дырысен 95 ар тырмемен. Со удмуртъёслы кинлэн ке кузьымез ӧй вал. Асьмелэн со историмы, аслэсьтыз эриксэ калыкмы нюръяськыса ачиз басьтӥз. Удмурт автономия понна улонзэс сётӥзы Максим Прокопьев, Трокай Борисов, Степан Барышников, Кузебай Герд но трос мукетъёсыз удмурт калыклэн азьветлӥсь пиосыз но нылъёсыз. Та сярысь тодыны кулэ ваньмыз элькунамы улӥсьёс. Нош мар асьмелы дуно, сое тыршоно егитъёсмылы пыӵатоно. Буре вайыса асьме дано адямиосмес, мон исполкомлэн нимыныз ӟечкыласько тӥледыз та праздникен, съездлэн нимыныз Кузебай Гердлы но Трокай Борисовлы йыбырттыны, сяськаос поныны синпелетъёссы доры. Ӧтисько, курисько Осипов Василий Андреевичез, Шилова Ольга Константиновнаез, Иванова Татьяна Сергеевнаез туж та чебер сяськаосыз нуыны Трокай Борисов но Кузебай Гердлы сӥзем синпелетъёс доры. Эшъёс, асьмеос келялом. Берло съездамы финно-угор калыкъёслэн консультативной комитетазы ёзчи быръемын вал Семёнов но Данилов Пётр Павлович. Россиысь Афонлэн советаз быръемын 45 ёзчи, удмурт калыклэсь отчы пыртэмын Семёнов, Касаткин, Кондратьева, Мусалимов, Ягуткина. Нош советлэн президиумаз быръемын 15 адями, удмуртъёслэсь мон, Касаткин но Мусалимов. Ми котьку но консультативной комитетын но Афонын ужаммы сярысь ивортонъёс сётылӥм исполкомлэн кенешонъёсаз, газетъёсын, радио пыр. Эшъёс, берло ортчем съезд дырысен куинь ар ортчиз. Делегатъёс отын трос сюлэмшугъяськытӥсь ужпумъёсты эскеризы. Соин ик Удмурт Кенешлэн чаклам ужрадъёсыз палэнэ ӧз кошке уставмылэсь но 12-тӥ ӧтчамын кутэм резолюцилэсь. Котькуд съездын, пичи кенешын, исполкомын, конференциын асьмеос выльысь но выльысь ӝутӥськомы самой ӟырдыт ужпумъёсты. Исполком тыршиз котькыӵе удысэз синйылтыса но чакласа возьыны. Дышетонэн яке культураен-а со герӟаськемын, гуртын кылдэм шуг-секытъёсын яке тазалыкез но семья кусыпъёсыз утёнэн-а, удмурт изданиосмылы ивор вӧлмытонъя ёзлы кыӵе ке юрттэт сётон-а, малы пинал калык уг вераськы удмурт кылын, малы кулэсме лыдмы. Калыклэн историез но лулчеберетэз азинске анай кылэн ӵош. Соин ик асьмеос туннэ тужгес но бадӟым саклык висъяны кулэ удмурт пиналъёс анай кылынызы чебер но вольыт мед вераськозы шуыса. Та муген берло аръёсы Удмурт Кенеш дышетон удысэз нимысьтыз сак возьыны тыршиз. Кылсярысь, трос шуг-секытъёс сэрттэмын-пертчемын исполкомлэн Удмурт Элькунлэн дышетон удысысь полномочиосты быдэсъян сярысь кат ӵектосаз воштонъёс пыртон сярысь ужпумез эскерыку. Удмурт ужпумлэсь лэчыт луэмзэ валаса, та юан ӝутъяськиз арлы быдэ. Пичи Кенешын нимысьтыз эскеремын вал удмурт кылэн герӟаськем таӵе ужпумъёс: Удмурт Элькунысь профессиослы шоро-куспо дышетонъёсын удмурт кыллы но лулчеберетлы дышетон сярысь, удмурт Якшур-Бӧдья ёросысь образовательной организациосын удмурт кылэз дышетон но этнокультурной содержание дышетонэз пыӵатон сярысь, Кузебай Герд нимо йӧскалык гимназилэн пӧртэмлыкез но валтоно ужпумъёсыз сярысь вераським 2014-тӥ арын. Жаляса верано, Удмурт Кенеш но асьме кивалтэт школаосы но нылпи садъёсы удмурт кылэз пыӵатон понна сюлмаське ке но, удмурт кылэз дышетӥсь пиналъёслэн лыдзы арысь арысь кулэсме. Малы меда? Шонерзэ вераса, татын бадӟым янгышмы асьмелэн но. Котькудӥз атай-анай, песятай-песянай сюлмаськысалыз ке, солэн нылпи садаз, школаяз удмурт кылэз мед дышетозы шуыса, удмурт кылмы таӵе секыт югдуре ӧз сюрысалыз. Малпаське асьтэос, 2002-тӥ но 2010-тӥ аръёсы ортчытэм переписья удмурт кылын вераськисьёслэн лыдзы кулэсэмын 30,7 процентлы. Озьыен, туннэ асьме бордысь гинэ потэ, быгатомы-а анай кылмес утьыны асьме пиналъёсмы понна. Удмурт Элькунлэн кыл сярысь катъёсызъя Асьме республикаысьтым котькудаз школаын вань луонлыкъёс удмурт кылэз но литератураез дышетыны. Со понна анай-атайёслэн вазиськонзы гинэ луыны кулэ. Та сярысь вунэтоно ӧвӧл вылэм. Угось пиналлэсь анай кылызлы правозэ басьтыса, асьмеос сюбегатӥськом солэсь дунне шоры учконзэ но, малпаськон радлыксэ но. Удмурт кылмес азинтон, сое паськыт вӧлмытон но улонэ пыӵатон понна кемалась кулэ вал ини Удмурт Элькунлэн 2001-тӥ арын кутэм Удмурт Элькунлэн кун кылъёсыз но Удмурт Элькунысь мукет калыкъёслэн кылъёссы сярысь катаз воштонъёс пыртыны. 15 ар ортчыса, куд-огез та катлэн чуръёсыз улонэ ӧз пыӵалэ. Таӵе учырез эскерыса, нимысьтыз ӧтчам исполкомын умоен лыдъямын вал Удмурт Кенешлы аслыз Кун Кенеше кат ӵектосэн потыны. Рос-прос дасяса, сыӵе документ Кун Кенеше сётэмын, оскон вань, та ужпумаз вуттэмын луоз шуыса. Туннэ Александр Васильевич но, Владимир Петрович но со сярысь веразы, мон Александр Васильевичлы нимысьтыз тау кылъёс верай. Оскиськом со. Котькуд ёросын, котькуд гуртын удмурт кылэз дышетыны луонлыкъёс мед луозы шуыса, берло аръёсы Удмурт Кенеш нимысьтыз саклык висъя удмурт кылосбур факультетлэн азинскемезлы но. Удмурт кун университетэн ӵош Удмурт Кенеш огазеяськон пӧртэм ужрадъёс радъяны борды пыриське. Нимысьтыз пусъёно, арлы быдэ ми вазиськомы ёросъёсысь кивалтӥсьёслы удмурт кылэн тунсыкъяськись пиналъёсты та факультетэ дышетскыны мед келялозы шуыса. Малы ке шуоно, удмурт кылъя но литературая вуоно дышетӥсьёс нырысь ик асьсэос мед гажалозы но яратозы анай кылзэс. Со ёросъёслы, кин арлы быдэ та ужпумез сэрттон-пертчон борды рос-прос пыриське, нимысьтыз тау кылъёсме верасько. Но оскисько, та ӟеч ужды ёросты понна азьланяз пайдаен берыктӥськоз. Удмурт кылъя но литературая кадръёсты дасян ужпумез эскерыку, нимысьтыз пусъёно созэ но. 2017-тӥ, 15-тӥ аръёсы Удмурт кун университетын пӧртэм факультетъёсты огазеян мыныку, трос юанъёс ӝутъяськизы удмурт кылосбур факультетлэн азьлань сюресэз пумысен но. Та ужпумез сэрттон-пертчонын бадӟым инты басьтӥз Удмурт Кенеш. Ужпумез эскеронлы сӥземын вал исполкомлэн нимысьтыз ӧтчамез. Удмурт кун университетын воштӥськонъёсын валче удмурт кылосбур факультетэз нимаз факультетэн ӵотын кельтон сярысь. Со сяна, Удмурт Кенешлэн президентэз пумиськылӥз университетлэн кивалтӥсьёсыныз. Асьмелэн огъя ужмылы луыса, туннэ нунал понна удмурт кылосбуръя факультет финно-угроведение но журналистика институт пушкын удмурт кылосбур факультетлэн статусэз утемын. Нош ик нимысьтыз тау соослы, кин та ужпумез сэрттон-пертчон борды пыриськиз. Удмурт Кенешлэн кужымез аслаз ёзъёсаз. Удмурт калык улэ гуртъёсын. Тодӥсько, калыкен уж капчи ӧвӧл, трос дырез, кужымез но быгатонэз кулэ каре. Али ёросъёсын оптимизация шуон улсын удмурт школаос ворсасько. Нылпиосты потто ӟучомем школае, отын соос верасько ӟуч кылын, анай кылзы ыше. Юан потэ: кытын та учыръёсы ёрос кенешъёс, гурт кенешъёс? Соос калыкез ӝутон, пӧрысьтон понна котькуд гуртын кылдытэмын-а? Соин ик берло аръёсы бадӟым саклык висъясько, юан потэ. Соин ик берло аръёсы бадӟым саклык висъяськом ёрос но кар кенешъёслы. Ӟечгес ужзэс радъян вылысь кык ар ӵоже бюджетысь коньдонэн юрттыны тыршим. Али гинэ Удмурт Кенешлэн вань ёзъёсысаз ортчизы йылпумъянъёс. Мон ачим но тросаз вуылӥ. Йылпумъянъёс сяна, пӧрмымтэос но шараямын, ӵектонъёс но дэмланын. Вераме потэ: ужаськоды трос, басьтӥськоды пӧртэм удысъёсты, нош вераны, возьматыны уждэс уд гес быгатӥське. Яке мукетыз палыз: отчётады быдэсак культуралэсь ужзэ вераськоды. Но юан кылдэ: нош кызьы кенешчиос татчы пыриськизы, маин юрттӥзы, кыӵе емышез, пайдаез луиз-а валче ужамлэн? Вот сое кылэм потэ вылэм ёрос кенешчиослэсь. Но кызьы вератэк кельтэме уг поты мукетсэ но паймемме. Нош кытын воргоронъёс? Мар ужало, кытчы пырисько, маин уло? Залын жыль нылкышноос пуко, кырӟало-эпто нылкышноос, гур котырын нылкышно, семьяен, нылпиен выре анай, общественной уже нылкышно пыриське, руль сьӧрын апай пуке, черкын вӧсяське ӵужай песянай. Асьмеос, воргоронъёс, лябесь-а мар? Кытын удмурт батырлыкмы? Кытын Донды, Чупчи, Калмез воргоронъёсмы? Адӟем кароно бускельёсмылэсь. Башкортостанын кыл куто: кивалто воргоронъёс. Нош бигерын, Кукмор ёросын, паймыто куать удмурт воргорон директоръёс самой усто школаосын кивалтэменызы. Тӥни кытын данъяськон. Тӥ но, эшъёс, малпаське, мар бордысь та ваньмыз потэ. Озьы ке но, пусъеме потэ тросэз кенешлэн ёзосъёсыз выль амалъёсын ужаны утчаса ужа. Ортчем конференциос возьматӥзы: вань каръёсын но ёросъёсын асьме калыкмы понна сюлмаськисьёс туж трос. Огазеяськыса, муниципал кивалтӥсьёсын тупаса, кенешыса ужамы ке, одно ик луозы азинсконъёс, вормонъёс. Уката но умой луысал, котькудаз ёросын но карын удмурт кылэз, лулчеберетэз, йылолъёсмес утёнъя но азинтонъя нимысьтыз программаос луысалзы, соосты быдэсъяны бюджетысь уксё висъяса. Котьку бадӟым пайда сётылӥзы ёрос но кар кенешъёсысь кивалтӥсьёсын ортчытъям семинаръёс. Одӥгез со сӥземын вал Удмурт Элькунлэн тӧрое кандидатэныз пумиськонлы, Соловьёв Александр Васильевичлы. Солы сётэмын вал тужгес но удмурт калыкез, кылэз но лулчеберетэз азинтонъя сюлэм шугъятӥсь ужпумъёсъя юанъёс. Туннэ нуналлы соосты улонэ пыӵатон уж мынэ. Бадӟым ӧтчамлэн пуктэмезъя, та ужпумъёсъя координационный совет кылдытонэз ӝутӥм. Ӵапак та куронэн вазиським Удмурт Элькунлэн азьмуртэзлы. Удмурт Кенешлэн одӥгез валтӥсь ужпумез котьку но луылӥз Кузебай Гердлэсь сӥё-дано нимзэ данъян. Таин валче ик Удмурт Кенеш тупатӥз Кузебай Герд нимо йӧскалык премиез. Солы сӥзем арлы быдэ Герд лыдӟонъёс. Та дырозь ортчытэмын 19 Герд лыдӟонъёс. Берлоосыз ваньмыз Герд лыдӟонъёс удмурт кылын ортчо. Чузъяськем докладъёс нимысьтыз бичетэн поттэмын, келямын школаосы, библиотекаосы. Та ужез котькуд ар быгатыса радъяло исполкомлэн ёзчиез, тодосчи Валентина Михайловна Ившина но Хайдарова Надежда Васильевна, «Вордскем кыл» журналлэн корреспондентэз. Бадӟым тау карисько тӥледлы. Тау кариськом Удмурт кун университетысь но Россия тодосъя академилэн Урал ёзэтысьтыз история, кылъя но литературая удмурт институтысь тодосчиослы, удмурт кылъя дышетӥсьёслы конференцилэсь пуштроссэ дасяны юрттылэмзы понна. Валамон ини, нокин но удмурт движениын ас данзэ ӝутон понна уг ужа. Отчы пырисько ас калыксэ гажась, солэн азьланез сярысь сюлмаськись адямиос. Соин ик исполкомчиос ӧз тӥялэ Удмурт Кенешлэсь ӟеч сямъёссэс. Азьвыл сямен ик азьланьтӥськом премия сётонэз. Тыршиськомы сӥё-дано данъяны йӧно удмуртъёсты Кузебай Герд, Ашальчи Оки, Эрик Батуев нимо йӧскалык премиосын, данъян книгае пыртыны, тау каронъёсын пусйыны. Ӟечкыласьком сӥё-дано арлыдэнызы но мукет учыръёсы. Берло куинь ар ӵоже 427 муртлы сётэмын тау карон. Куать адями пусъемын Кузебай Герд нимо йӧскалык премиен. Нош 2014-тӥ арын Удмурт Кенешлэн Кузебай Герд нимо йӧскалык премиезлэн лауреатэз луиз «Удмурт дунне» газет. Туннэ съездын ӟечкылалом 2011-тӥ ар понна Кузебай Герд нимо лауреатъёсты. Ашальчи Оки премия сётэмын вить нылкышноослы. Нош «Брангурт песянайёс» коллективлы сӥё-дано премия сётон ужрад ортчиз асьсэос дорын, Брангуртын. Данъян книгае пыртэмын 11 нимтулъёс. Кылем арын пыртӥм Ирина Михайловна Шеда-Зоринаез, Удмурт Кенешлэн азьвыл вице-президентэз, Митрофанов Валерий Яковлевичез, Дерендяева Ангелина Серапионовнаез, Окулов Виталий Вилорьевичез, Дэри ёросысь удмурт ветеранъёслэсь «Мӧзмон» клубзэс кивалтӥсез Раиса Константиновна Моторина. 2011-тӥ арысен Удмурт Кенешлэн журналистика удысын кылдӥз Эрик Батуев нимо йӧскалык премия. Берло аръёсы премия сётэмын Владимирова Люция Николаевналы, Бородина Ольга Фёдоровналы, Ведрова-Петрова Ольга Анатольевналы, Рябинина Зинаида Кирилловналы, нош туэ Ульфат Шайхутдинович Бадретдиновлы но Евгений Петрович Эшбаевлы. Егитъёслэн номинациязы Анжелика Петровалы. Ойдолэ, эшъёс, ӟечкылалом соосты ваньзэс. Удмурт Кенеш огазеяськонлэн ӟеч кусыпъёсыз удмурт гимназиын. Пусъеме потэ, берлозэ ортчем Герд лыдӟонъёслы но пуштроссэ дасяны оскемын вал удмурт гимназиын дышетскись пиналъёслы. Нимаськиз со «Кузебай Гердлэн творчествоез туала пиналъёслэн улоназы». Егит лыдӟонъёсы пиналъёс пыриськизы мылысь-кыдысь. Туж тунсыкоесь докладъёс лэсьтӥзы. Лыдӟонъёслы тодосчиос вылӥ дунъет сётӥзы. Тямыс ар гимназиын быгатыса кивалтэ Анжелика Семёновна Михеева, исполкомлэн ёзчиез. Туннэ татын дышетско 611 нылпи, нош нылпи садэ ветлэ 223 пинал. Гимназиын дышетско быдэс Удмуртиысь пиналъёс, дышето самой устоосыз дышетӥсьёс. Туннэ тӥледлы тау карон кылъёсме верасько, анай кылмес дунъян но утён мылкыд пыӵатонлы бадӟым саклык висъянды понна. Берло аръёсы ӟеч ужан кусыпъёсмы Ижкарысь дышетӥсьёсын но нылпиосын, кудъёсыз дышето удмурт кылэз. Дышетӥсьёсын кенешыса малпам проект: толэзьлы огпол люканы та нылпиосты но ортчытъяны мастер-классъёс, пумиськонъёс. Кылем коньывуонэ та нылпиос вуылӥзы УдГУ-лэн научной библиотекаяз финно-угор календарлэн презентациез, шуркынмонэ азьмуртлэн резиденцияз экскурсия ортчиз. Толсуре Кузебай Герд нимо гимназиын «Удмурт ёлка» дискотека вал. Емышсэ та ужлэсь адӟом одно ик азьланяз. Арлы быдэ толсур толэзе ортчо «Удмурт ёлкаос». Удмурт кенеш 150 нылпилы ческыт кузьым дася, нош удмурт театрысь егит артистъёс кыз котырын шулдырто. Оскем потэ, та уж, та ӟеч ужмы азинтӥськоз. Шуныт кылъёс верам потэ элькунысь усточиослэн школазы сярысь. Директорез Иванова Надежда Петровна. Элькунмылы будэто вылӥ профессиональной тодонлыкен егитъёсты. Татын трос кужымсэ но быгатонлыксэ сётыса тырше Митрофанов Валерий Яковлевич. «Ингур» капеллаеныз быдэс дуннеез котыртӥз. Удмурт крезьгуръёс пӧртэм кылын, пӧртэм интыосын чузъяськылӥзы. Нылпиос тодон-валанъёссэс азьланьто шаермылэн палэназ консерваториосын. Та школаын но бадӟым ужзэ нуэ Морозов Василий Николаевич, зэмос суредасьёсты будэтэ, чеберлыке кыстӥськыны дышетэ. Дышетон удысын мылысь-кыдысь тыршемды, нылпиостэс вань сюлмысьтыды яратэмды азьланяз но мед юрттоз таза, эрико но шудо адямиез будэтыны. Гажано делегатъёс, туала улон проектъёсын выремез кулэ каре. Туж шумпотӥсько, ми пыр пӧртэм проектъёс улонэ пыӵало шуыса. 2013-тӥ арысен кутскыса, Удмурт Кенеш огазеяськем рос-прос басьтӥськиз проектъёсын ужан борды. Проектной группаез кылдӥз. Конкурсэ пыриським, туала амалъёсын уд ужаське шуисьёсыз адӟытӥм, вормон но басьтӥм. Асьме элькунын но, федерал уровеньын но гурт семьяослы сӥзем проектъёс бордын ужаммес умоен лыдъязы. Кык проектъёс понна висъямын нимысьтыз коньдон. Та ужез ӟеч радъяны быгатӥзы кенешчиос Шушакова, Александрова, Чиркова, тау бадӟым тӥледлы. Туала улонын трос вераськиськом, сӧрисько адями кусыпъёс, ышо-быро лулпуш, чеберлыко вашкала данлыкъёс шуыса. Тужгес но секытгес йӧтэ егитъёслы. Малы ке шуоно, соос будо сыӵе условиосын, куке шуг луиз улонын висъяны ӟечсэ уродэзлэсь, кулэзэ кулэтэмезлэсь. Та югдурез но чакласа ужаны тыршизы кенешчиос. Газетъёс пыр, калык пӧлын, будӥсь егитъёс пӧлын духовной нравственной ужпумъёсты ӝутылӥзы. Соин ик валче «Удмурт дунне», «Ӟечбур» газетэн ӵош трос конкурсъёс радъяськылӥзы. Кылсярысь, «Чеборъё кыше», «Анай кыл — мынам улонам», «Азвесь сарва», «Ныпъет» но мукет. Озьы ик «Ӟечбур» газетэн ӵош куатетӥ арзэ азьланьтӥськом пиналъёс понна «Бадӟым паска» творческой конкурсмес. Татчы пырисько асьме элькунысь но мукет палэнысь улӥсь ог 500 мында пиналъёс. Тунсыко суредъёс, сочинениос но кылбуръёс вутто соос. Вормисе потэмъёс понна ужрад черкын ортче. Пиналъёслы экскурсия радъям сяна, синпель кузьымъёс сётӥськом. Та ужез нуэмзы понна тау кариськом университетысь тодосчилы Галина Николаевна Шушаковалы, иерей отец Павеллы, «Ӟечбур» газетлэн кивалтӥсезлы Лопатиналы. Куинетӥ арзэ «Кенеш» журналлы воштӥськыса, ӟеч кузьым лэсьтӥськом ёрос кенешъёсмылы. Дунызъя со трос но ӧвӧл дыр, но шумпотонэз но пайдаез бадӟым. Удмурт Кенешлэн но вань аслаз «Герд» газетэз, кудӥз потэ «Удмурт дунне» газетлэн приложениез луыса. 15 ар ӵоже аслэсьтыз ӧрзэ шедьтӥз. Тыршиськом возьматыны паськытгес ёрос но кар кенешъёслэсь ужамзэс, гурт улонэз, отын улӥсь удмурт калыкез. Но туж потэ вылэм, «Герд» газеты мед вуысал котькуд удмурт гуртэ, удмурт семьяе. Туннэ татын люкаськемын удмурт калык сярысь тужгес но сюлмаськись адямиос. Нош ик нош юан кылдэ: «Гердлы», мукет газетъёслы ваньды-а воштӥськемын, эшъёс? Малпаське со сярысь. Али тросэз малпало: кулэ ке луиз, шедьтом но лыдӟом но. Ваньмыз вань интернетын, Озьы лыдӟисьлэн лыдыз кулэсме. Мур тодон-валан басьтонэз лябоме. Нош книга, газет, журналъёс котьку но валэсьмы, юрттӥсьмы, тодон визьнод сётӥсьмы. Лыдӟиськон дышетэ малпаськыны, вераськыны, гожъяськыны. Кытчы шобыра сыӵе кулэлыкъёс? Туала технологиослэн шаплы азинскеменызы тросэз егитъёс герӟасько ог-огенызы интернет пыр. Паськыт луонлыкъёс кылдытэ удмурт кылэз валмытыны но. ВКонтакте мерлыко вотэсын азинско ужа «Удмуртлык» группа. Со герӟа удмурт но финно-угор лулчеберетэн тунсыкъяськисьёсты. Ваньмыз та умой, но куд-огезлы вазиськем потэ: интернетэ пырыса, эн ворсаське вал кулэтэменыз асьтэдыз но удмурт калыкез эн сапталэ кырсеныз. Эн кисьталэ огдэс-огдэ пож вуэ, чеберзэ адӟыны, ӟечсэ улонэз пыӵатыны тырше. Кызьы шуо калыкын, кырсезлы дышетскем кулэ ӧвӧл, со ачиз лякиське, умой луыны тыршоно. Эшъёс, асьме удмурт калыкмылэсь улонзэ чебертэ яратоно Гербер праздникмы. Та праздник одӥгез бадӟым шулдыръяськонмы но шумпотонмы луэ. Со асьмемыз огазеяса данъяськон мылкыд кузьма. Та ужпумез но вить пол эскеримы исполкомлэн кенешонъёсаз. Арлы быдэ со ортче пӧртэм ёросъёсын. Тунсыко луэ пуштросэныз, утча аспӧртэмлыксэ, ёрослэсь традициоссэ паськыт возьматэ. Соин ик узырмытэ праздниклэсь шулдыръяськонзэ. Табере милям ӵектэммыя Гербер котьку вошъяськытэк ортчылоз инвожо толэзьлэн куинетӥ кӧснуналаз. Тазэ но вераме потэ: Герберлы дасяськыку котьку кылдыло уксёен шуг-секытъёс, уката но муниципал кивалтӥсьёслы. Тазьы ужпумез сэрттӥм-пертчим, табере Герберлы коньдон законэн чакламын элькун бюджетын. Солы нимысьтыз Александр Васильевич Лехлы тау кылъёс вераме потэ. Исполкомчиос пыриськизы трос мукет лулчеберет ужрадъёсы, кудъёсыз ортчытэмын ёросъёсын, каръёсын, элькунын но солэн палэназ. Кылсярысь, культурая министерствоен но Эшъяськон юртэн ӵош пыриським удмурт лулчеберетъя кыкетӥяз элькун фестиваль-конкурсэ. «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниен ӵош ортчытъяськом удмурт кырӟанъя «Элькуновидение» конкурсъёсты. «Удмурт кенеш» вормисьсэ коньдон премиен пусъе. 2015-тӥ ар удмурт печатьлэн арез шуыса ялэмын вал. «Удмурт дунне» газетлэн ӵош паськыт пусйим 100 ар тырмонзэ.